miał być Twój ulubiony program. Przepraszamy, nadajemy specjalną audycję w związku z akcją Media bez wyborów. Przepraszamy naszych widzów i partnerów handlowych. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Przeczytaj nasz list otwarty na tv7.pl lub na tv728.pl. Przepraszamy naszych wszystkich widzów i partnerów handlowych, że nie będzie wszystko, co chcecie. Dzisiaj mamy problem akcyjny z Media bez wyboru. Wczoraj mówiliśmy już, że będzie te Media bez wyborów. Przepraszamy wszystkich widzów jeszcze raz. Serdecznie i gorzej. Wszystko. Przepraszamy wszystkich widzów i innych partnerów handlowych, którzy oglądają TV7. Program Media bez wyboru. Boki robią wszystko.